Pikinini na bilong Holi Spirit. Amen. Bikpela Jisas Krais. Deputy Chief Justice, na ol jas bilong men long Mosbi, na long Lae, na long Madang, olgeta i kam. Tenkyu long kisim brata bilong yupela kam long hia, long ples mi wok. Tenkyu long ol famili memba, spesel wan go long Rachel, meri bilong en, na ol pikinini bilong en, ol man na meri, na tambu bilong ol, Raga, na papa bilong yu, foma jas, Mista Sawong, na olgeta wokman bilong kot i kam long Madang. Mi tok tenkyu long kisim let jas, brata Keron, kam long ples hia long mi wok, we bai mi res. Pipel long hia long Tupira, em nau em seken taim bilong mi long stap dispela ples long mi laik tok ferewel gen long brata let Keron. Las yia, long wanpela liklik bum long hia, long PEC, mi stap wantaim Mista Keron long dispela grandstand. Wantaim misis bilong en, na ol famili long hia i lukautim mi, na gavman bilong mi, na wokman ol pablik sevis i kam. Mipela i gat gutpela taim tru yumi i amamas na enjoy. Na that was the last time mi lukim em. Na tude, brata, yu kam hia, stap hia, wantaim kasket bilong yu, na mi ferewelim yu gen long hia. Mi tok sori. Dai i no bilong liklik man o bikpela man, i gat taim olsem bet yumi kam long dispela graun. Em i tru, yu gat long laip long stap yet. Bat sapos God i kolim yu long go bek, olsem Bishop i tok, em olgeta samting bilong graun em i kam aninit long kontrol bilong Papa antap. Olsem na nau yu go. Em i no save tok olsem wanem liklik pikinini yu kam bihain long laip bilong yu, yu stap pastaim na kamap olsem Keron, bai yu bihain bai go, nogat. Yu pikinini o bikpela o wanem kain man long dispela graun, taim bilong kolim kam, yu bikpela jas o yu bisnisman milionia o moniman o chief bilong ples, wankain rot bai yumi go. Moni no inap long baim, pawa no inap long baim laip. Tenkyu, Bishop, long gutpela tok, encouragement long tok bilong God tude. Mipela olgeta manmeri bilong dispela graun, olsem mi yet tu, mi no stap stret long dispela graun. Bat taim tok bilong yu toktok, em sutim bel bilong mipela ol lida tu, na yumi olgeta, ol manmeri bilong graun. We bilong forgiveness na we bilong tok sori. Sapos mi o eniwan famili bilong mi mekim wanpela liklik rong long famili bilong Keron, tude mi holim dispela maik long tok sori. Mi wokman tasol bilong dispela kantri olsem politisen. Mi no man bilong sainim sek, mi no man bilong kontrolim wanpela samting bilong gavman. Mi em kolim bilong mi olsem lida bilong lidim pipel bilong mi tasol. Mi sanap tude long kisim maus long famili bilong Yama, na famili bilong mi, ol pikinini bilong mi, ol man ol i kam stap tude wantaim mi long hia, bikos mama ol i sik. Olgeta pikinini bilong mi, firstborn Manu i stap hap, Mea i stap tu long hia. On behalf of Yama family, very special sori mi givim i go long famili bilong brata bilong mi Keron. Sapos sampela yu no save long mi, Keron mitla em stat way back bipo long 1975. Sori, ol pikinini na mama, yupela i stap asde, kam wantaim brata late Paker Keron. Mi save long long taim bipo yet, long taim em i stap long university, mi polisman, mi motorcyclist. Mi save putim baik, motobaik bilong mi klostu long university, long gate bilong university. Na ol tok em mangi Madang. Taim mi bungim em, Mi save long Jas Kirbo. Mi stat long save long Jas Ahmed. Mi stat long save long Jas Mista Batari. Em ol dispela man. Na wanpela jas i lusim pinis na i go, i gat traipela glas. Na mi sa ting olsem, em bilong wanem hap long wanpela narapela long Pacific Island. Bat em nem bilong en em Jas Sakura, bikpela glas na liklik man, wantaim wanpela misis i sanap long bas stop. So, laip bilong mi olsem polisman, mi joinim 1973, na mi kam. So, taim bilong em i gat hevi na problem, o liklik hevi, wanpela wari em kisim, em i stap long Raduguni hostel, em bai askim mi olsem, "Brother, bro, where are you?" Em sa ringim mi long polis, long telephone call. Today yu gat mobile. Bipo em sa livim message long mi long Boroko Police Station. So mi sa givim call bek long em. Dispela taim tru long em, mi stat long save long Mista wanpela state solicitor, em introdusim long mi, nem bilong en Sakaris Gelu. So mi stat long save long Sakaris Gelu, em husat. Na mi stat long save long Jas Sebua, em husat. Den mi stat long save long papa bilong yu, Raga. Mi stat long save Jas Sawong. So ol dispela man, wok bilong ol karim dispela kantri, olsem loya, ol kamap olsem dokta, em ol gifted man bilong God i givim ol kain wok olsem. We kain manmeri olsem yumi man bilong ples no inap long holim? Mi peim rispek na mi go kam long hia, bikos mi givim rispek long dispela brata. Sapos mi pretend olsem mi no save long en, sapos mi rikolim bek ol dispela humble taim bilong mipela yumi stap wantaim. Taim em i gat trabel, em sa kolim mi. Taim mi gat liklik hevi, em sa tok, "Bro, where are you?" Tude mi stap long hia, mi kam peim rispek long Raga. Mi kam peim rispek long pikinini bilong en. Tude mi stap long hia na i go redi. Na ol girls em mi no save tumas long ol. Na dispela tupela boi em mi save tupela. Taim em tupela skul yet long university, tupela sa kolim mi ankol. Na sapos papa gavana na mi stap long hia na mi no kam soim pes, yutupela pikinini, na pikinini bilong mi Manu, na pikinini bilong mi ol i stap, Mea, Israel, ami ofisa. I no gutpela tumas, bikos yupela ol brata. Mi tok sori, Rachel, yu lusim gutpela man bilong yu. Bat i no mani bai mi baim bek, nogat. Long moni bai mi baim, bikos mi gat moni. Laip em mi no inap long kisim bek. Wanpela pikinini, namba wan pikinini bilong mipela bilong Madang. Yumi lusim narapela pikinini pinis long Malala, wanpela jas, Deputy Chief Justice. Yumi lusim em pinis, Mista Hipa. Tude yumi lusim dispela jas long mipela. Only jas long Madang yumi gat, yumi lusim em. Plis, taim yu JLC yu sindaun, yu mas riplesim wanpela jas long Madang. Wanpela pikinini loya mas kisim ples na salim kam bek long hia. Em request bilong mi long Deputy Chief Justice. Tokim Chief Justice bilong yu, sindaun, na tokim dispela scientist, Minista bilong Justice, long yupela sindaun na mekim decision, riplesim wanpela jas bilong Madang pikinini, mas kamap long kisim ples bilong tupela jas bilong mipela bilong Madang. Nau yumi no gat jas. Olgeta hap Papua New Guinea i gat jas. Konstitusen bilong Papua New Guinea tok equal distribution of wealth. Ol saveman, Papa Samara em i krietim dispela eitpela bikpela important pila bilong konstitusen. Long Sepik, long Highlands, olgeta hap Niugini Highlands, Papua i gat jas. Madang, Morobe i gat jas. Yumi Madang no gat jas nau. Taim tupela i dai, em mipela no gat jas, plis. Yu makim wanpela man bilong Simbai o Bundi, yumi no gat loya. Yu makim wanpela man long Bogia, yu makim wanpela man long Madang, wanem hap long Madang, em pawa discretion bilong yupela. But plis, riplesim wanpela jas bilong mipela bilong Madang. Mas kam bek na kisim ples bilong tupela. Mi no tok tumas, sori mipela lusim brata. Mi grip wantaim yu tude, mi welkamim em long ples balus. Olgeta public servants bilong mi, ol pikinini bilong mi, ol famili, yumi hap of Madang, yumi stap wantaim yu tude. Pasin bilong kastom kaikai liklik, ol pipel bilong Bundi karim kam bai stap antap long Mei wok. Mi lusim na kam. Plis, yu brata husat i stap long hia long Ulingan Bay, sapos yu gat wanpela kros na belpen long brata bilong yu, plis, tude, bipo dispela matmat go insait, bipo brata bilong mipela Pagap i go insait long graun, yu mas fogivim kain kros em i wokim long yu. Sapos yu wanpela bel pen long en, tude bipo dispela bodi i go insait long graun, yu mas kam na soim pes na tok, "Brata, sori." Dispela wanpela de, taim bilong yu bai kamap. Dai bilong olgeta man i stap long poket bilong mipela. Nau em taim bilong en, neks taim bai taim bilong yu. Em taim bilong yumi long peim rispek, na taim bilong tok sori. Olgeta samting i gat sisen bilong en. Hapas i kam, taim bilong ren. Asde i kam, gutpela de bilong yumi inap sindaun, tasol trafik i blokim rot. Tude i kam, gutpela de God i givim mipela long sindaun na amamas. Evri de i gat sisen bilong en. Na tude em taim bilong yumi tok sori. Taim man dai, i save bungim man. Dispela de em i bungim mipela. Taim bilong lusim stori bilong narapela narapela. Wanbel stap wantaim yupela olgeta kam long bung long hia tude. Na mi amamas long God long givim mipela gutpela de, na mipela bai putim brata long to rest. On behalf of government bilong Madang, I am with you. If anything is intended against you and your family, I stand by you, Rachel and family. Yu mas save, mi papa stap long Madang. Feel free to see me. But pawa bilong mi, olsem mi pawa bilong gavana bilong provins tasol. Mi no man bilong kontrolim checkbook, wanem samting, no. Tenkyu long yumi olgeta, long dispela bung. Tenkyu long pipel bilong Ulingan, long kisim mipela long dispela de. Tenkyu long, once again, long famili bilong late judge, na ol pikinini bilong en, na ol bubu bilong en, ol tambu bilong en, ol extended family bilong en, na very special one, Deputy Chief Justice, wantaim ol judges bilong yu, wantaim only one judge, Mary. Tenkyu long mama yu lusim lain na kam antap. Mipela amamas long luksave long wanpela judge Mary i stap wantaim mipela. Tenkyu long stap long wantaim mipela long dispela sotpela taim. On behalf of pipel bilong Madang, na gavman bilong Madang, na famili bilong mi, once again, mi extendim dispela condolence, tok sori, go long famili bilong late Justice Kirobong Robert Akik. Nem bilong ples, em i save tokim mi bipo, mi save kolim em bro tasol. But tenkyu, tude mi harim long pikinini bilong em stret, Fredrik i kolim full name. Wantaim dispela mi tok tenkyu, na God i ken blesim mipela dispela de. Tenkyu. Ya, tenkyu. Paitim bikpela han long Honorable Governor Birayama. Lord i stap wantaim yupela. God Papa i strong olgeta i ken blesim yupela, Papa, Pikinini, na Holi Spirit. Yumi go wantaim pasin bel isi na kisim brata bilong yumi i go long ples bilong malolo bilong en. Yumi tenkim God.